Bawang merah yang kau berikan kepadaku. Ko tak ado pitihmu, Ibu. Sia ko? Sia bini ko? Kalau pitih di rumah awak, barati pitih awak. Yuhu. Manyapu, manyapu, barasiahan. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku. Pitih lo liak. Oh iyo ko, aku tak tahu. Sia nan malatakan pitih? Kalau dibongka lamari ko, mungkin lah kayo ko nak. Dek pitih alah ado, ka pasa jalu. Hahai. Alah lamo ndak makan nasi ramas. Ka pai ka pasa, sinu ka mambali nasi ramas. Nasi ramas tu banyak lah tu pacah-pacahan, banyak bawang e. Antu, oh, banyak lo asam e. Ka makan lamak sinu. Ma pitih tu ciko ah. Di ma pitih den, eh? Sia nan maambiak? Ah, kurang pitih den ah. Sia nan maambiak ko? Rai! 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 Orai! Yo lai ko lah cirik ko lah, ndak urang maliang nan maambiak. Rai! Rasaki nak kama. Si, Pak. Yup. Eh, kama ni ko lari ndak dicilok dek urang maliang. Rai! Oh, tu ndak bakacamato mungkin dak. Rai! Oh, Rai! Ondeh, iyo ndak ado lo, ah. Jo a ka panambah babali nasi ramas. Lai ko lah si Rai nan maambiak kapunyo ndak lo ado. Rai! Eh! Rai! Kama lah nyo si Rai ko, bah. Rai! Eh, kama lah pai pitih. Pandai-pandai tu den manyuruah dapek jo dek urang. Jaleh pitih tu lah sahari duo hari den kumpuangan. Ko taragak makan nasi ramas. Sia lah mancilok ko pitih. Kalau jaleh lah mancilok, den ambiak si Rai dah lo, Bar. Ah, stop, stop, stop. Ah, eh, tibo jo akhirnyo. Sagalo dibali kini di pasa tu maha. Bali lado maha, bali tomaik maha, bali taruang maha, bali bawang maha. Eh, sabanyak tu pitih ko nan dapek ni. Nan ni pitih ni. Aniang se lah, biko ni labiahan ongkos 2000. Danga se lah, curhatan induak-induak. Itu dah ni, Lai. Eh, manga suruah-suruah turun? Manga pitih, ya? Lah, lah tibo, ya. Itulah, cubo bayangan. Lado dibali saparampek, ndak sampai sakilo doh. Bara ka sadang pitih tu, sakado lah mahanyo. Ko mamak ko kalau ndak dimasakan lah. Ah, biko ado-ado se karajonyo tu, nyo masak surang kan. Iyo. Lah, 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 masuak lah. Nah, aku ngejek ni. Aku sojek ah, ko. Utang lu, ti ndak do, ndak cukuik ah. Kau kan ojek. Ma ado ojek, tiok sobok Yuni so sia tu jadi tukang ojek wak tadi. Eh, sajak sobok Yuni jadi tukang ojek. Iyo. Ah, kan sudah namuah lo. Iyo. Tu baa ka mintak pitih ojek tu kini. Iyo, iyo kini ni. Ndak ado utang lu. Pai, pai, pai. Eh, ndak apa-apa. Iyo, pai ni. Pangamuak, pangamuak. Ah, iyo. Ndak kalua pitih 2.000. Ah, bisuak lo leh. Iyo sen tukang ojek taruih ko, ndak ado tukang ojek nan lain ko. Beda cilok urang maliang. Sumbayang lah satahun pitih tu malah saku. Masih ado kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah pitih. Tambah pitih ka pai lai. Manga, Mama? Mak, manga? Ah, den kato ka tibo. Ih, baru tibo, baru duduak. Ba, nak sobok jo Mirna. Alah, jaleh den ka ilang, kau suruah je den mandi makan. Jo Mirna. Nak sobok jo Mirna. Kau sobok jadi pesan tadi. Iyo. Oh. Tadanga nyo sobok. Kecil sobok jo Mirna. Tadi ka ilang pitih. Ka ilang pitih bara? Limo. 5 juta. 5.000. 5.000 sapo? Duo kali limo, dah 10. 10 juta. Pakak 10.000. Ayo, ini kecilnya, Kak. 10.000, ini. Kalau pitih dia 10.000, dia ka bali nasi ramas. Nasi ramas lah, nan ka dibali, Mak. Ambo lah balanjo ka pasa, kuah, biko kan buek dendeng tarompa bagai. Kau tagah-tagah. Kau tagah-tagah den bali nasi ramas, den tagah nasi ramas. Tak ado managah doh, Mak. Bia ambo masak. Manga Mak pulo bali nasi ramas. Dak elok, kolesterol, banyak minyak. Kau ambiak pitih kan? Ha? Di ma Mak latak, ah? Kau suruah di situ, di pot bungo, di bawah piala, di bawah kurusi, di bawah meja, di bawah tapek lalok, di dapua, di sumua. Banyak deh? Iyo. Eh, tadi yang tambiak di bawah piala jo bawah pot bungo, sih. Alhamdulillah. Ini dak, ah, Mak? Kan dak ado takecek kan tadi kan? Dak kan? Dak. Alhamdulillah. Pokok ado di bawah kursi ke ado, Mak? Ah, pitih tu, yo. Eh, mangganti liak. Itu iyo. Tapi alhamdulillah tadi, Mak. Mak ka bali nasi ramas, taragah bana makan nasi ramas. Iya, taganti lo, Mak. Bialah, panyuruakan ambo ado pulo. Ah, tu nyo, ah. Ko ah, diganti. Malah 10.000 pitihnyo, Mak. Apo beko bali nasi ramas, yo? Yo, ambo masak dendeng ko sabanta, Mak. Jan kau tagah, Mak, Mak. Jan kau tagah-tagah, ni kau pai. Indak ado managah, Mamak. Mak ka pai bali nasi ramas, jan tagah-tagah. Indak ado managah doh, tapi mangak kurang-kurangan bumbunyo di, Mak. Mangak tu nasi goreng, nasi ramas. Iyo, nasi ramas. Nasi ramas, nasi goreng keceknyo. Lah, den ka pai sabanta lu. Sia nan pakak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nasi ramas kecek awak. Nasi goreng keceknyo. Eh, baik. Sak sudah. Eh, bercanda. Eh, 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 eh. Ka pai ka ma, tolong tinggalkan. Ado ka bali nasi ramas. Ah, ado ka bali nasi ramas. Nasi ramas. Nasi ramas. Iyo, nasi ramas. Ah, puta lari ujan lah. Puta ka sinan lah. Iyo, iyo. Apo cek ka lah, nah, lo. Lo, nah. Nah. Sampai urang bali nasi ramas, yo. Iyo, sampai nasi goreng. Ndak ka rumah sakik. Nasi ramas. Iyo, iyo, iyo. Lihat, lihat. Lihat. Pertama. Eh, sakik nasi ramas. Yo. Eh, nasi ramas lah lamo. Alah, boleh tahu tak boleh? Lain, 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 lain. Di ma? Sinan, ah. Di ma? Di sinan, ah. Indak di Jawa doh. Di siko, ah. Iyo, Jawa lo tahu. Iyo. Macam mana ente, ah? Lah ujan hari, lah sore, umak ko ndak jo pulang-pulang. Mak, lah gaek tu, Mak. Masuak banda. Mak. Dah, dah. Thank you, dah. Ah, sanang usaho rumah. Mak, dah. Jan rumah, Pak. Sutan Balun. Sutan Balun. Balunku ada lima. Banyak dicari dari si Abu. Itu Abu. Iyo, kalau bintang ni dah. samo bana. Eh, Mamak, ko ditalepon ndak tadanga. Kama lah ka dicari tu, ari lah ujan. Ah, Mamak. Ada, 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 ada. Eh, uda-uda ko, nak nampak bibia si Ira. Uni! Eh, lai nampak Mamak awak ni? Mamak sia? Mamak awak ni. Sia mamak tu? Sia galanyo? Sutan Balun. Oh, ha, iyo ndak kenal. Ah, kenalan lah. Gua baru pulang dari Jakarta. Namo ambo JJ. Oh, Jojon. JJ. Eh, Bok, maaf, maaf ini, maaf ini. Awak ndak nanyo ni. Ni nampak mamak awak ni? Sia mamak ko? Ka manga mancari mamak ko? Mamak awak tu nyo pakak. Ndak jo tibo-tibo dari tadi bali nasi, nasi ramai. Oh, mungkin lah pai nyo mah. Kama ni? Lah tinggi rumpuik e nak. Ayo lah awak ka situ lah. Rumpuik alah nyo kecek ado ni ko. Awak nanyo mamak awak keceknyo rumpuik. Emangnyo mamak awak jawi? Mak! Mak, gaek ko. Dek alih ko. Mak! Mak! Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kau masuak ndak pakai assalamualaikum, bagai. Kurang ajar. Hati-hati, saketek. Iyo, manga, Mamak. Alah batangihan. Dek a, Mak. Ko kan lah bali ko nasi ramai, makan lah lai. Mak. Mintak lo nasi, kali nasi sabungkuih ko mintak lo. Indak mintak doh, Mak. Makanlah lai. Oh, saba lai lah, Mak. Makanlah lai. Oh, ni pasan saba, cako mana? Indak itu doh, Mak. Makanlah lai, makan, makan. Ah, ah, bantu nah. Makanlah lai. Makan lai. Iyo. Lah kau berang-berang ajo, dah nak ka makan. Kau berang-berang ajo, ni lai ka makan, kau berang-berang kan? Iyo. Ngecek se lah elok. Iyo. Ni udah ka makan, ni udah ka makan. Kecek lunak-lunak, dak tarang lah. Kok kecek kadang-kadang keceknyo berang-berang. Ih, makanlah lai, Mak. Kan lah bali nasi ramai, ah, nak batangihan lai. Indak ado, indak. Ndak ado apo lo lai. Abih pitih, kali pitih 30 ribu dibalikan nasi, abih, ndak ado lai. Tantu iyo abih, tapi amak balian kan nasi ko. Tu iyo abih pitih tu. Nasi ramas, nasi goreng, nasi ramas. Iyo, nasi ramas ko amak bali jo pitih. Bagian pitih ka siko, tu lah abihnyo. Oh, iyo, eh. Iyo, abih nyo lah. Iyo. Jadi ka nasi. Iyo. Oh, ko dah ko kecek, cako kan ado makan nasi, wah. Hei, apak-apak jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.